dyna ni. I atgofio. Ebol blwydd. Heaton Double Diamond. Eboles blwydd. Tir gwyn tana. Ebol dwyfwydd, Parker Wardo. Eboles dwyfwydd, Copthorne Killer Queen. Ebol tair blwydd. Wcam Lodge, Mr Morningstar. A'r eboles tair blwydd. Geler LC. Sydd yn ffefryn fach i ni, yn dywi. Odi. Ond dim ni, sydd yn y celcheddi wrth gwrs. Na. Mr Grant, mae fe'n disgwyl mor ffres a fel dechreuodd ar diwrnod, yn dywi? Odi. I feddwl bod na'r siwt a'r wasgod a'r bowler. Fi'n synnu bod y siaced dal mlaen y gwygwyr. Ie, odi. Odi, mae fe'n disgwyl yn digon ffres. Odi. Ebolesi fi de. Ie. O well da fi'r ebolesi. Ond nag fi sy'n cael y gweud heddi. Wel, dyna fe, ynddo fe. Ie, dyna fe. Wy'n credu, yr un peth a ti, wy'n credu mae'r menwod yn ennill yn y lygad i heddi, ond gewn ni weld. Pa un? Gewn ni weld. Ie, fyddwn ni'n iawn. Oedd eboles flwydd heb number, a hi oedd tir gwyn Tiana. Wel, dews dim chwarae bwy ti fan hyn, mae Cemais Evans yr Stewart, mae'r het-off. Pan o mas, a gewn ni weld pwy sy'n mynd i gael i. Aha! Wel, dyma ni, ar ôl just gweud i enw ddi. Tir gwyn Tiana. Tir gwyn Tiana i Mr M.W. Roberts. Enillydd y dosbarth ebolesi. A Jodie Halliwell yn dangos, fi'n credu. Reit, wedi cael ei fagu. Yn dda iawn, wrth gwrs, gyda Mr Roberts. Gwenllan Samson yw'r tad a Geler Magi yw'r fam. Ac yn is Pencampwr neu Pencampwriaeth yw i? Ie, Geler Elsi. Geler Elsi. Fi'n falch bod hi yn y ffrem y rwle. Falch bod hi yn y ffrem y rwle. Ie, dyna ni. Pencampwriaeth. Yr adran dy o dan y gŵr holl bwysig, Ernest Grant, sydd wedi gwneud tipyn bach o waith heddi yw tir gwyn Tiana i Mr M.W. Roberts. Jodie wrth i bodd, fi'n credu. Ydy Jodie yn perthyn? Neu trafod? Fi'n credu trafod, fi'n credu. Ie. Na'r ffordd i wneud, ynddo fe. Magi nhw dangos nhw ac arwyn arall i wneud ar hyd. Wel, ie. Ie. Ac wrth gwrs, is Pencampwr. Mae Mor agos, dagre. ond mor bell. Geler Elsi i teulu'r Charmans. A hi wedi magu wrth Geler Spark ac allan o Geler Efa. So mae tipyn bach o wad Geler yn y ddwy o nhw. Os. Os. Diwrnod dau deulu Lloyd fyd. Odi ma fe, odi. Da iawn iddyn nhw, ynddo fe? Ie. Ac yn y lygad i, mae tipyn bach o batrwn yn dos e? Os, ma fe. A digon o le yn y ddwy o nhw i dyfu mlaen i fod yn gaseg, wrth gwrs. Yn gaseg. Ceffil ifanc yw'r ein, mae rhaid nhw dyfu mlaen. A fi'n credu, lle ni weld nhw yn gweddi gyda rhai Ernest gytre. Wyt ti? Ie, wyt ti'n abod yn well na fi, ond ie. Neis gael ti'n bach o'r wybodaeth na, ti'n gweld yn diwe. Neis cael y gwir. Sa'n siŵr os gawn i'r gwir, wrtha i, ond... Ie. Odi, mae'r garden eitha handi a ffanfach. Odi. Ie, dyna fe, ffana di. Jodie Drian. Ie. Mae'n foment fawr. Mae'n foment fawr. Odi, mae'r dagren dachrau. Mae'r dagren dod. Ie, na fe, ffana di bant. Esgus bod ti just yn dwym. Ie. A dyna Lun David, y ddwy Pencampwriaeth. Tir gwyn Tiana. Is Pencampwriaeth. Beth oedd hi? Geler Elsi, fel gallwn ni'n hofio. Ffefryn fach i. Ond dyna beth yw Bernardi, ni fe. Ni'n eistedd fan hyn, meddwl un peth, y boi sy'n bwysig yw Ernest Grant yn y cylch. A bwysig cofio fod barn un person yr un diwrnod i'w hefyd. Mae yna wastad diwrnod arall i bawb arall. A dyma ni, ar diwedd dydd poeth yn cystadlu yn y cylch ac yn yr awyr yma yn Llanelwedd. Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig, holl bwysig, y ceffil ifanc gorau yn y sioe. Tir gwyn Tiana i Mr M. Roberts.